Aphrangsi kadokave aphan sitame kardom pajirlo. Bangso a-video along ilitum chethan amang ron alam aputhak. Ron lo pulotangte lake isi kaphere meme ason, lapen ke hingno dak ason. Sitame monit atum aning angthin hingno lapot ron alam ilitum kaike sitame arjupon longji. Lapen ke bangso aron ajoine si ilitum charchim prisek alam sitame arjupon longlo. Halaso ahut sitame Karbi atum bang 41 abat amonit apran dam nanglo. Kopi apotlo pulotangte bangso aron ajoine, Dimasa lapen ke Karbi aron ajoine. Lasi ron ason ke isi kaphere meme lapen ke kahingno dak ason. Sitame monit atum aning angthin hingno dak pusi bangso aron ke kaike sitame doponverlo. Lasi non het jong sitame ilitum arjupon longji, nanglitum arjupon long-etlo thailo. Nanglitum sitame comments nangpidun do. Afghanistan lapen ke Pakistan aron aputhak thantha. Ilitum ron alam ke ilitum kedamtang sitame thanbom vangbomlo. Lapen ke ron lo pulotangte monit kithi ke ilitum arjupon longji. Lapen ke ahem arit kevir la sitame arjupon longji. Lapen ke monit atum kecho mo ave, kejun mo ave, kedo mo ave, lahai alam sitame ilitum arjupon longji. Sitame kopi ajoine lone monit atum aning angthin preklap. Ron, kaike sitame ron. Nepal aron sitame ilitum arjupon longlo. Bangladesh along aron sitame arjupon longlo. India Pakistan aron sitame arjupon longlo. Lapen ke non lake Afghanistan lapen ke Pakistan aron angbong. Kopi apotlo alanglitum angbong la-an kachelang seletret? A-history mate aphurkimo kopilo kedo, alanglitum angbong la-an kachelang seletret? Itum bangso video along itum thihek pen chethan nang. Lapen ke bang ko-ansi kithilo, kopi pilo kanahok, lahai sitame ilitum chethan nang. Ilitum jongsi aphurkimo langdamlo pulotangte 1893 aningkan British atum, la India along kerul a-British atum alo, alanglitum si Pakistan lapen ke Afghanistan thakpon daklo. Isi a-border alanglitum bipon, halabangso a-border amen ke Durand pulo, DURAND, Durand Line pusi puponlo. Lapen ke bangso a-border along isi adim do Pashtun pu, PASHTUNS, Pashtun pu. Halabangso Pashtun pu adim sitame bangso a-border ke roponlo. Lapen ke bangso a-Pashtun pu adim abang ke akhei ke isi avelo sitame thakpon daklo bangso a-Durand Line si. Ephar ke Pakistan adolo, ephar abang ke Afghanistan adolo. Amatsi Afghanistan atum abang ke labangso a-border, bangso Durand Line aphan abang ke isi permanent border rup alangtum kroidam un-e, mate alangtum kroikre. Amatsi la Afghanistan abang ke Pakistan angbong ahut pen ahut ke alangtum kachetengkheng so sitame dolo. Lapen ke prekjam prekjam alam sitame klang. 1979 pen 1989 an aningkan angbong Soviet Union Afghanistan adim invade detlo, mate alanglitum si hadak control damdetlo. Halabangso control det ahut la Afghan fighters do Mujahideen pu. Bangso Mujahideen aphan Pakistan atum sitame rapdunlo, tangka sitame pidunlo, lapen ke risim an sitame pidunlo, la Soviet Union atum pen kapachedanji aphan. Aphi la Soviet Union atum abang hadak Afghanistan pen dam-et aphi abang ke hadak isi civil war dokoklo Afghanistan. Lapen ke bangso civil war ahut la Pakistan atum abang Taliban atum aphan support dun. Bangso Taliban atum si hadak Afghanistan along abang ke rule detlo. Lapen ke halabangso a-Taliban atum abang ke la Pakistan pen, Pakistan military atum pen sitame connection do, link do. Sitame hala ke aphrang alam lo. Non het jong alam kopi apotsi alangtum angbong ron kedokoklo, halabang itum chethan nang. Lasi a-reason abang ke mate athe abang ke isivet kali dopik. Isi abang ke lalo Durand Line, bangso a-border alam lo isi abang ke. Nanglitum abang ke chingsi angko nangthan ponlo. Bangso Durand Line abang ke British atum border selam ponlo. Sitame hala Afghanistan atum abang ke lake permanent border lo pu alangtum kroidamde, kroi un-edet. Amatsi alangtum angbong ronsoso abang ke dobomlo. Hala sitame isi a-reason lo mate isi athe lo. Lapen ke dothulang la Afghanistan along kedo isi arlo asong pulo, TTP pu, Tehrik-i-Taliban Pakistan pusi puponlo. Alangtum lake Afghanistan alongsi dolo, Afghanistan pen alangtum Pakistan an nangtengkhengver titi pulo. Amatsi Pakistan atum abang sitame alangtum la Afghanistan along a-government atum aphan pubomlo je alangtum aphan khangnon, Pakistan at nangpatengkhengre rinot pu pubomlo pulo. Sitame hala Afghanistan a-government atum abang kaningje abang lason lo. Alanglitum abang ke mate la TTP atum ke arlo asong apot nelitum sitame control thip un-edetlo pusi alanglitum ningjepon. Amatsi la a-government pu Pakistan lapen ke Afghanistan atum angbong sitame alam ke chekorok. Pupu sitame alangtum chekoi seroilo, Pakistan atum abang kaningje ke lason lo, la Afghanistan a-government atum la TTP atum aphan adim aklong kechak. Alangtum adim aklong kechaksi hadak pensi pu na Pakistan at nangpatengkhengret pulo. Lapen ke hu punat la Afghanistan atum sitame lasonthotlo kaningjepon. Amatsi pupu angbong sitame alam dokoklo, alangtum chetengkheng dutlo. Kaike sitame la Afghanistan pen la TTP pu isi arlo asong atum, alangtum Pakistan an atengkheng ver titi pulo. Amatsi Pakistan atum sitame alanglitum ta tengkheng dutdutdetlo. Alangtum epu ke hadak TTP mate la arlo asong atum aphan katengkhengji aphansi, a-camp along katengkhengji aphansi alanglitum sitame tengkhenglo pulo. Alanglitum aphan kepathiji aphansi ke-attack lo pulo. Sitame Afghanistan a-government pen aning kangsamse dokok. Athe halabangso Pakistan atum alanglitum aphan mate la Pakistan atum la TTP atum aphan ketengkheng ahut hadak civilian mate rong aso atum sitame thidun nangkok. Osomar so-arlo adai kave atum sitame thidunlot pulo. Amatsi Afghanistan atum sitame alanglitum aning kangsi aning pungsi alanglitum sitame puthot Pakistan atengkheng thulo. Amat pupu sitame chetengkheng seroi ret lapulo. Pakistan atum Afghanistan at airstrike lolo. Airstrike pen tengkhenglo. Halabangso katengkheng adim lake Kandahar lapen ke Helmand adimsi tengkheng damlo. Halabangso katengkheng ahut kadokave pen 19 mate 19 an amonit thilo mate la Taliban mate la arlo asong atum thilo pulo. Lake Pakistan atum kaningje alamlo. Alam ke nelitum media along langlo pulo tangte manghulapji athe Afghanistan atum abang pupo, Pakistan atum la-anlo kepathi pupo lapen ke pu Pakistan ajongsi ilitum langlo pulo tangte Afghanistan arlo asong atum aphan Taliban atum aphan la-anlo kepathi pupo. Ilitum confuse dokokji, komat alam tong ahok ne, komat alam tong ahok ne, ilitum chininedetlo athe social media along sitame lahai a-videos, lahai alam sitame jui jamlo. Along penke ahok sitame dolo, along penke ahok sitame dolo. Lasi exactly bang ko-an dong kethi ne hala abang ilitum chini un-edetlo sitame thi kethilo. Afghan Taliban atum abang kaningje abang ke la Pakistani a-soldier, mate asipahi atum lake 58, mate 58 an aphan ke pathi pon-elo pulo. Lapen ke bang 30 ke pa-injure det pulo. Lapen ke bang 25 a-Pakistani atum aphan abang ke nep ingnang cheklo pulo. Lapen ke Pakistan atum kaningje abang ke la Taliban atum aphan kadokave pen bang 200 ne ke pathi alo. Bang 200 Afghan Taliban atum aphan pathi pon nang-elo pulo. Lapen ke Afghan border post along kedo atum aphan kadokave pen bang 21 abang ke alangtum akereng masi nep ingnang cheklo pulo. Amatsi ilitum chinine, komat alam tong ahok ne, komat alam tong ahok ne athe a-proof sitame alangtum chepaklangte alamsi ningje ponchot. Bangso aron ahir kangtang rak ajoine prekjam prekjam adet atum sitame alangtum alam chepaklanglo, alangtum ningje ponlo, alangtum angbong la Afghanistan lapen ke Pakistan angbong peace talk do nangpo pulo. Saudi Arabia atum, Qatar atum, lapen ke Iran atum, alangtum ahin pen sitame ningje ponlo, alangtum angbong peace talk kedoji aphan ke alangtum sitame rapdunji. Lalo lasi ilitum jongsi langdam pamelo pulo tangte penang an aron kedo ke lake border alam. Border alam ajoine si det angbong sitame ron doji. Ilitum langdam pamelo pulo tangte arlo asong atum bangso ketengkheng pen ajoine si det angbong sitame ron dokok titi. Non sitame la TTP atum si Pakistan atengkheng ver titi pulo. Labangso katengkheng ajoine si la TTP atum aphan kepavirji pu ajoine si Pakistan atum sitame airstrike lolo mate tengkheng dutdutdetlo. Amatsi la Afghanistan along civilian atum mate la adai kave atum, rong arat atum sitame thidunlot ajoine si alanglitum sitame aningkan aningpung si puthot Pakistan an tengkheng thudetlo. Amat pupu sitame chetengkheng seroi ret. Itum la Pahalgam alam jongsi ilitum langlo pulo tangte hala sitame karbu abang ke arlo asong lo. Arlo asong atum si la India arat atum la Pahalgam along apran armutdetlo. Pen atum abang ke pathidetlo. Bangso kepathi pen ajoine si India atum sitame aningkan aningpung si punat India pen sitame puthot Pakistan atengkheng thulo. Hala arlo asong atum aphan sitame ri ke ritarli boplo sitame pupu adet pisi kejutsi abang ke chedandut asonlo. Si non la Afghanistan lapen Pakistan atum sitame lasonlo. TTP atum si pu Pakistan atengkhenglo, sitame kejutsi abang ke pupu adet si ron chethurdutlo. Sitame non amat ke alanglitum angbong kechepangsamji aphan alanglitum peace talk do pon-elo, 48 hours aphan ke alanglitum pupu sitame chetengkheng khelo pulo. Afghanistan lapen ke Pakistan atum peace talk do-elo pu aling kali ilitum kematha dam nangji abang ke dolang. Athe hala TTP pu la arlo asong atum dolang, Afghanistan a-government alanglitum asorkar pen Pakistan atengkheng khe pu sitame hala TTP atum jongsi Pakistan anat tengkhengdetlo pulo tangte lake ko alam abang ke dothulipo. Lasi ron abang ke kejutji abang ke puthekthedetlo, ron ke jut kejutpo alomso abang ke sitame in future non jut-elo pu aling le ron avedetlo lapu kali, ron ke doponbomji. Jongsi understanding pu ahormu abang thetan avelo pulo tangte ron kejutji aphan abang ke sungpikji. Non hajong alam sitame nanglitum ta arjupon longlo, Tapat alam, halabangso Tapat alam sitame border alamlo, halabangso a-border ilitum aphan nangthak pamemedet ajoine, sorkar atum thak pamemedet ajoine si ilitum lapu Meghalaya lapen ke pu Assam angbong sitame alam dokok titi lo. Alangtum jongsi nangthak pame pu asonte ilitum thangnat kesung sitame avedetji. Hala abang ke thak pame lone, thak pameme lone la Afghanistan pen lapen ke pu Pakistan abang ke kethak kethak pamepo, la British atum si thak pamelo, bangso border abang selam pamelo sitame kopi kosonne Afghanistan atum abang ke kroi ingtungtedet. Halabangso Durand Line abang ke lake permanent border lo pu alanglitum abang kroipon ingtungtedet. Halabangso kekroipon ingtungte si lason alam ke keklang nangkok. Lapen ke isi abang ke arlo asong. Arlo asong atum sitame bangso aron kacharvi ke alanglitum pen sitame isi lo. Athe alanglitum ketengkheng pen ajoksi lason alam sitame klang nangkok. Lasi Karbi Anglong sitame akaprek a district pen punon mate akaprek state pen alam avedet nangji pulo tangte la border abang ke selam pame nangji, thandak nangji, pillar sitame e pame nangji. Lasi longle alam, border alam lahenlo itum aphrangsi kepachun nangji ke. Anlo pulo tangte itum prekjam prekjam asai sitame itum klempon melo. Sitame border abang jongsi thirthipthe pulo tangte itum kaphere meme ason kaki sitame doverpo lake. Kaki sitame border along kedo atum abang ke pherever nangkokpo, mentu si kopi pone pu alam abang ke. Itum bangso video along la-an chethan dam chot nang. Kaprek a video along itum kaprek alam puthot itum chethan thu bom nang. Dome thakme, kardom.